الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون Sadakallahu Rabbunal A'la. Sayğılı cemaat-ı muslimin! Bizim yüce dinimiz, İslâm dini, er bir insanğa eñ evelâ iman etmekni emir ete. Allahnıñ bar ve bir olğanına ve dinimizniñ bütün esaslarına Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizge arqalı, Peyğamberimiz arqalı bizge ögretken er bir din esasına, Quranda olğan er bir şeyge iman etmekni emir buyura. Bundan soñra da iman etken musulmanlarğa ibadet etmekni, Allahqa qulluq etmekni ve ihsannı, güzel ahlâqnı, güzel insan olmaqnı emir ete. Bizim dinimiz asılında bir terek meselidir. Bir, tele, bir terek misalidir, terek kibidir. Bu terekniñ tamırları iman olsa, onıñ kevdesi, ayaqta tutqan şeyi ibadettir elbet, meyvası ise güzel ahlâqtır, güzel terbiye, güzel asletler ve çizgilerdir. Musulman, er bir musulman, er birimiz bularğa diqqat etmek kerek, diqqat etmek kerekmiz. Ve er bir musulman öz Yaratıcısını, Allahu Taalânı tanımaq, Oña yüreginen bağlı olmaq ve bütün insanlarğa faydalı olmağa, faydalı olmaq içün tırışmaq kerek. Ürmetli musulmanlar, iman, Allahqa iman etmektir, Allahnıñ bar ve bir olğanını qabul etmektir. Er şeyni, er kim ve er şeyni Allah yaratqanını bilmek ve buna inanmaq, buna qabul etmek demektir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge aytqanlarda iqrar etmek, yani bunı aytmaq ve qalpnen tasdiq etmek, yani qalbimiznen de buna işanmaqtır. Bilmeli ki, İman meselesinde biz ne qadar öz imanımızda ihlâslı, temiz yürekli, Allah içün yapqanımız meselesinde ömürimiz boyu sınalamız. Biz deymiz ki, bu ayat imtihan dünyası, yani imtihan olunamız, sınavdan keçemiz. Bu sınavda biz yahşı şeyler yapacaqmız, yahşı yollar saylaycaqmız ya da yaramay yollar saylaycaqmız. Mına bundan saylanamız, sınalamız, imtiandan keçemiz. Ve bu imtiandan keçkende esas olğan şey bizim yüregimizde olğan niyetimizdir, bizim yüregimizde olğan Allah içün yapmaq ğayretimizdir, elbettir. Allahu Teala Quran-ı Kerimde Ankebut suresiniñ ekinci ayet-i kerimesinde böyle buyura, İnsanlar iman ettik degen soñ, sınalmadan, imtian olmadan bıraqılacaqlar dep tüşündilermi? Yani bu ayet-i kerimenen Allahu Teala bizge bildirmege istey ki, bir insan eger aytsa, men iman ettim, maña bu qadar yeter, yüregim temiz dese, bu yañlış bir tüşünce olacaq. Çünki sadece iman etmek yetmey. İman etmeknen beraber hayırlı işler becermek, Allah içün bir şeyler yapmaq, Faydalı olmaq kerek, ibadet yapmaq kerek elbet. Yani iman degenimiz şey, yüregimizde olğan iman, sadece sözde qalğan bir şey degildir, mıtlaq areketlerimizde, ğayretlerimizde körünecektir. Yani imanımız bizni tırıştıracaq hayırlı bir işler yapmağa. Ve ona köre de mümin olğan, imanlı olğan bir kimse eñ evvelâ Allahnıñ farz degen şeylerini yerine ketirecek, boyun borcu olğan şeylerni yapacaqtır ve bundan soñra da Allahqa qoşumça özünden istep bir şeyler yapıp yaqınlaşacaq, insanlarğa yardım etip, şu üç aylarda Quran oqumağa ögrenip, Quran oqup, ya da başqa bir ibadetler yapıp Allahqa yaqınlaşması mümkündir. Ve elbette, er bir mümin, er bir musulman, er mazlum olğan, yani zulumğa oğrağan, qıynalğan kimseniñ, musulman olsun ya da olmasın, onıñ tarafında olacaqtır ve oña yardım etmege tırışacaq, acılarını paylaşacaq, elbet. Sayğılı, ürmetli dindaşlarım! İmanımız yüregimizde olsa, aytqanımız kibi, o mıtlaq ibadetlerimizde, areketlerimizde körüne. Em iman olğanda biz ibadet yapamız, namaz etemiz, oraza tutamız, em de bu yapqan ibadetlerimiz bizim imanımıznı pekite, imanımıznı daa da quvetli yapa. Allahu Teala bizim derecemizni böylece arttıra. İmannen Allahqa iman etkenden soñ, bizim sözlerimiz ve areketlerimiz, eger Allah içün olsa, bizni Allahu Tealâğa yaqınlaştıra, Allahnıñ razılığına yetkize. Ve bizim ibadetimiz, yapqan namazlarımız, orazalarımız Allahqa bir şükürniñ ifadesidir. Yani, bizge er şeyni Allah bergenden soñ, biz Allahqa şükür etmek kerekmiz. Nasıl şükürni etecekmiz? İşte, Alla bizge bildirgen ibadetlerinen bunı yerine ketirecekmiz. Ve bunı da añlamaq kerekmiz ki, eger bizde iman olmasa, bizim alımız pek fena olacaq, o bir dünyada biz esap berip olamaycaqmız. Amma iman olğandan soñ bizim ibadetimiz olmasa, imanımız ayatımızğa yön berip olamaycaq. Oña köre de, imannen beraber ibadetimiz, dinimizni yaşamaq ğayretimiz olmaq kerek. Oña köre de bir kimse menim yüregim temiz dese, bir şey yapmasa, bu oña fayda ketirmez. Elbette, yüregi temiz olğandan soñ, bu sadece lafta degil de, arekette körünmek kerek, sayğılı cemaat. Ve bir de bir insannıñ, musulmannıñ ibadeti sıñırlı degildir. Aftada bir künnen bir cuma namazını qılsam yeter degen fikir de yañlış. Ya da yıl içinde, yıl içinde bir ayğa sıñırlasaq ibadetlerimizni, Ramazan ayında namazlarımnı qılarım, oraza tutarım, qalğan vaqıtta yapmaycam degen fikirde olsaq, bu bizni qurtarmaycaq, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani mıtlaq Biz ibadetlerimizni er daim, er vaqıt farz olğan, boyun borcu olğan ibadetlerni er daim yerine ketirmek kerekmiz. Böyle yapmasaq, Allahu Teala bizni saadetli yapmaz, çastlı yapmaz bu dünyada, kelecek dünyada. Ona köre de Allahnıñ yoluna turıp, bularnı yerine ketirmege er birimiz tırışmaq kerek. Yüce Rabbimiz Nahl suresiniñ 97 ayeti kerimesinde böyle buyura, Erkek ya da qadın, mümin olaraq Allahqa inanıp, kim amel işlese, hayırlı işler yapsa, onı mıtlaqa güzel bir ayat ile yaşatırmız ve yapqanlarından daa güzel bir mukâfat berermiz, dey Allahu Teala. Mında, bu ayet-i kerimede Allah bizge ayta ki, kim Allahqa iman etip, Güzel işler, Allahnıñ buyurğan dinni kütse, yapsa, o em bu dünyada, em bu dünyada çastlı olur, güzel ayat yaşar, em o bir dünyada Allahu Teala oña daa da güzel, daa da büyük mukâfat, ecir berecektir, elbet. Ve hatırlayıq ki, bizge Bizler içün eñ güzel misal olğan Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem asıl da iç bir vaqıt ne olsa olsun ibadetlerini qaçırmay edi, olarnı er daim yapmağa, vaqtında yapmağa ğayret eter edi. Nasıl ağır allar olsa olsun, neler kelse başına, buna baqmadan er daim ibadetlerini yerine ketire edi. Bizler içün eñ güzel misal da odır. Sayğılı cemaat-ı müslimin! Sayğılı dindaşlarım, elbette, imanımız artqanı sayın, bizim ahlâqımız da daa da güzel ola. Ahlâq degenimiz, bu güzel tabiat manasındadır, güzel terbiye manasındadır, güzel bir insan, güzel bir musulman olmaq manasındadır. Eñ güzel ahlâqnı bizge köstergen, eñ güzel terbiyeni bizge köstergen Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ve güzel ahlâq, oña köre, Peyğamberimizniñ bizge qaldırğan eñ büyük mirasıdır, eñ büyük qaldırğan ediyesidir. Ve biz onı almaq kerekmiz. Ahlâq, güzel terbiye bizim dinimizniñ, İslâmnıñ özegidir, esas şeyidir. Ne içün kerek bizge güzel ahlâq? Bu, dünya imtianından güzelce keçmek, qurturmaq içün, özümizni qurtarmaq, yaqınlarımıznı qurtarmaq içün, güzelce yaşamaq içün ve oña köre de er bir musulmanda şefqat, merhamet, doğrulıq, namuslılıq, adalet, cesürlik kibi güzel-güzel tabiatlar olmaq kerek ve er bir musulman bunıñ üstünde çalışmaq kerek. Çalışıp, tırışmaq kerek ki, er daim mına bu güzel asletlerni, güzel çizgilerni, güzel tabiatlarnı biz etraftaki insanlarğa köstereyik. Yoqsa, yaramay ahlâqlardan, yaramay tabiatlardan, kin, nefret, pahıllıq, qısqançlıq, israf, hıyanetlikten, böyle kibi yaramay şeylerden uzaq olmaq kerekmiz ve biz özümizni qorçalamaq kerekmiz ondan. Yüregimizni bulardan temizlemek kerekmiz. Ve esas da, elbet, er bir musulman qul aqqına ve cemaat aqqına kirmekten mümkün olğanı qadar ziyade saqınmaq kerek. İşte, ürmetli musulmanlar, aziz cemaat, eger biz samimiyetimiznen Temiz, temiz yürekten, aytqanımız kibi, areket yapsaq, ibadetlerimizni yerine ketirsek, güzel tabiatlarğa, asletlerge saip olsaq, bizim böylece islâmiy, musulman kimligimiz, şahsiyetimiz şekillenir ve bizler Peyğamberimiz köstergen, Quran-ı Kerim bizge köstergen yoldan yürümege kirgen olurmız. İşte, Yüce Rabbimiz er birimizge bunı nasip eylesin. Böyle yapsaq, elimiz, qolumız haramdan, közümiz günahtan, tilimiz yalandan uzaq olur. Qorantalarımız huzur ve baht yuvası olur. Bizim qomşularımız işançta olur ve muabbetliknen munasebetlerni devam etermiz. Bizim ticaretimiz er daim elâl, qazançımız bereketli olur ve biz er türlü mazlum olğan, zulumğa oğrağan, yardımğa muhtac olğan kimselerniñ yanında olurmız, er daim barışıqlıqnıñ yanında olurmız. Ve eñ soñunda Ahmette keçken bir hadis-i şerifnen bitirmege isteyim. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dua ete edi, Allahım, Senden güzel ahlâqnen süslengen qaviy iman ve ebediy qurtulışqa irişecek ameller tileyim. Yani Allahım, Rabbim, Men de em ahlâqım güzel olsun, terbiyem güzel olsun, bunen beraber qaviy imanım olsun ve bu qaviy imannen beraber maña öyle işler yaptır ki, öyle savaplı işler yaptır ki, men cennetiñni, seniñ razılığıñnı qazanayım degen manada şu duanı yapıp tura edi. Bizlerge de Yüce Rabbimiz böyle dua etmek, böyle yolda olmaq, samimiy, çin yürekli olmaq, Allahqa inanıp, şu imannen, sadece sözde degil, areketimiznen hayırlı işler becermek, imanlı, ibadetli, güzel ahlâqlı qullardan olmağa nasip eylesin ve bunı yaqınlarımızğa da aşlamağa nasip etsin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usikum ve nefsel asiyete bi takvallah, innallah ve melaiketehu yusallun alen nebi, ya eyyühellezine amanu, sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين. Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin, Allahümme a'izzel İslâme vel muslimin, vahmi havzete-din ve demir a'da'ed-din, ve ellif beyne kulubil muslimin, ve vahid sufufahum, vecma' kelimetehum alel hakkı ya Rabbel alemin, vansur dineke ve kitabek ve sünnete nebiyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve alihi ecmain. İbadallah, innallaha ya'muru bil adli vel ihsan ve ita'i zil qurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sadakallahu rabbunal a'la ve aqimus salah.